The Hmar Times thlirtuhai chibai, chanchin tiemtu Mary Lalnunthar Songate. Khawvel pumpuia Covid hri inkaidarnain nasa taka tlak hnuoi tieng a pan hnung, tulai hnai hin hi hripui hi a ṭuong si nawk niin an lang a. Covid thlipui a thawk hnina chu a hrang ṭan mek a nih. India rama khawm novel coronavirus-in nasa takin a hung indar thar a. Ni khat thil thua an voi thar mi 10,000 le ti met ta tla hnuoi ta chu nitin a sing telin a hung pung nawk a, beidong a suk um hle. Darkar 24 liem ta sung khan ram pheka mi 40,000 chuongin hi hri hi an invoi thar ti hmu suok a nih. Novel coronavirus dangna dinga a dangdawi vaccine chungchang hi tuta ṭum ei hung thlur bik ding ni sien. Covid dangdawi lak hnunga thina tuok hril ding ei ni lai ngei khawm an um ta a. March ni 6 khan Tuisuolina um le kum 73-a upa Pi Thangsing, Anganwadi helper chu Jiribam-a Covid dangdawi Covishield an kap hnung chawmkhat loin a thi a. A ruong hi postmortem thaw ding chun Imphal panpui a ṭul ding a ni leiin sung le kuohai chun lunghimaw tak puma vui a ni a. February ni 19 khawm khan Manipur Bishnupur district-a um Pi Naorem Sundari kum 48-a upa le Anganwadi worker chu February ni 12-a Covishield dose khatna kar khat an voi hnungin harsatna a tuok a, san hman loin a boral zui a nih. Covid dangdawi inkap leia thi ni dinga hmet bel thei ding an hung um pei a, chuong lai zing chun Covishield hril a hlaw zuol a, khawvel rambung 20 chuong zetin thisen a sukkhal dingin lauin hi dangdawi hi an inkap zawm ngam ta naw a nih. World Health Organization chun Covishield hi endikna a nei a, rambung tam takin thisen a sukkhal sun lamin an chawlsan chu hi dangdawi hin thisen a sukkhal thei ngei a nih ti fiena iengkhawm hmu an nei naw thu puongin hi dangdawi lakna laka inthawk intiem loa la zawm dingin an fui tawl a. London-a Oxford University le British Swedish multinational pharmaceutical company AstraZeneca haiin an thiemna thaw tlanga Covid dangdawi an hmusuok chu khawvela dangdawi siemtu lien tak le Pune khawpuia bulṭhut rem Serum Institute of India, SII hai Chief Executive Officer Adar Poonawalla chun hi dangdawi siemsuokna ding US dollar million 200 zet chanin huoma a thap thu nikum October thla khan a puong a. Mi tam tak chun Poonawalla thilthaw hi invetthlaka an ngai a. A san chu Oxford le AstraZeneca hai dangdawi hmusuok kha hmang thlak ni ngei a tih ti ring ngamna ding iengkhawm a la um naw a. Suibingna an nei ding chau a ni bawk leh a lo inhmang thlak ta naw chun sumfai vaibelsie tam tak an de hawn ang tluk a hung ni ding tina a nih a. Sienkhawm vangneia siemin Covishield hin trial nei a ni lai voi khat chu sukchawl ni sienkhawm, nikum September ni 22 khan India rama khawm clinical phase 3 trial nei zo a nih a. Kum thar ni tak January ni 1 khan Drug Controller General of India, DCGI chun rikrum thila hmang phalna a pek ta a nih. Hieng lai zing hin Hyderabad khawpui tieng khawm Bharat Biotech, Indian Council of Medical Research, ICMR le National Institute of Virology, NIV hai chu ṭhang tlangin SARS-CoV-2 dangna ding hi an lo dap zing a, an dangdawi hmusuok Covaxin an ti chu nikum July thla khan clinical trial hmasawn ṭan vein phase 3 trial zo ṭhat a ni hma kum thar January ni 2 khan rikrum thila hmang phalna pek a ni nawk a. Covishield-in hmang phalna a hmu a zinga Covaxin hin a hmu ve nghal tina a nih. Tuta Covid dangdawi pahni chanchin ei hrilhai baka hin ram sunga hmang thei ding buoipui pasari lai a la um a. Ahmedabad-a umhmun khur Zydus Cadila Company haiin ZyCoV-D an ti chu endikna an nei ve zing a, phase 3 trial an nei lai a nih. Russia rama Gamaleya Institute haiin an hmusuok Sputnik V chu India rama Doctor Reddy Laboratories haiin phase 2 le phase 3 an lo nei zing bawk. American company Novavax le ṭhang tlangin Serum Institute hin NVX-CoV2373 chu phase 3 nei dingin ruohmanna an siem ta a. Biological E Limited hai dangdawi siem khawm April thla hin endikna nei dingin an inpuocha mek. Pune-a innghat Gennova Biopharmaceutical hai chun HGCO19 an ti chu endikna an nei mek bawk a. Bharat Biotech hai hin a pahnina dingin US company Thomas Jefferson University hai le thaw tlangin dangdawi pakhat an siem zing bawk. Aurobindo Pharma hai chun US company COVAXX hai dangdawi siem chu India rama khawm siem le zawr suok an tum a nih. Khawvela ram ropui pawl tak le iengkima hmakhaltu ti thei ding United States chun a voi khatna dingin American company Pfizer le German company BioNTech hai inkawpa an siem dangdawi chu US Food and Drug Administration, FDA in nikum December ni 11-a rikrum thila hmang phalna a pek hnung December ni 14 khan inkapna runpui nei dingin a pek suok ṭan a. New York nurse Sandra Lindsay chu hi dangdawi la hmasa tak niin dangdawi an kap lai video hi New York Governor Andrew Cuomo Twitter feed-a live stream-a pek a ni nghe nghe. United Kingdom-a ruok chu US hmain hi dangdawi hi an lo hmang ta a. US ruolin Canada chun hi dangdawi hi a lo lak ve a. Europe suotieng ram Russia ruok chu an dangdawi siem Sputnik V hi nikum August ni 11 khan Kremlin chun hmang phalna pein sawiselna tam tak kara hmang healthcare worker le zirtirtuhai lak hmasak dinga pek suok a nih. China chun February ni 26 khan an dangdawi siem Ad5-nCoV chu an lak ṭan a. Hi dangdawi hi nikum March ni 16-a kha phase 1 clinical trial an lo zo dei ta nia hrilin Covid dangdawi ding siema um ta popoa clinical trial lut hmasa tak niin a hril a. India rama ruok chu Covid dangdawi lakna runpui hi tukum January ni 16-a inthok khan ei nei ṭan ve a. Khawvel pumpuia ding chun Pfizer, BioNTech hai dangdawi siem hin khawvel a fang suok hne tak ta a. Oxford AstraZeneca hin dawtin Moderna chu a pathumna ngirhmuna a um a. Chinese company siem Sinopharm chu a palina niin Russia siem Sputnik V chu a pangana a nih a. Chinese company siem bawk Sinovac chu a parukna niin tulṭo dangdawi Covaxin hi a pasarina a nih. Myanmar ram buoina le inzawma chanchinthar ei hmuhai hei suklang sa ngei ta. Zani Inrinni khan Myanmar rama khawpui lien tak le sumdawngna hmunpui Yangon khaw inhnaipuihaia buoina suoka a la nasa tak ṭum ti thei ding tharum thawna suoka tlangvalte pakhat chu kap hlum a nih a. Activist group Assistance Association for Political Prisoners chun February ni 1-a inthok sipai kut tuora thi mi 238 an tlingna niin a hril a. News portal Myanmar Now-in a tarlang dan chun, Zirtawpni zan, zan khawvara sipaihaiin Mogok hmuna silai an kap puoknaa mi pahni kap hlum an nih a. Mi pakhat chu hmun le hmuna kap hlum niin, mi dang pahni chu hliemin rik tak tuora hospital lutpui an nih. Zirtawpni zan khan Dawei khaw sunga mi iemani zat pungkhawmin sipai thuneina hi an dodal zui a nih. Inrinnia Mandalay khawpuia mi ṭhahnem tak an pungkhawm lai chu sipai motor hrat taka hung tlan chun hung bawin rubber bullet hmanga kap zui an nih. Lungawi loa mipui pungkhawmna tenau hi Kyaukme, Hsipaw, Kawlin, Pa-an, Myawaddy, Labutta, Myeik le Yayo khuohai khawm nei a ni bawk a. Monia khawpui sunga a zatelin lam hrawna neiin sipai thlithlaina hnuoia kum 2008-a danpui Constitution an ziek chu a copy an raw a. Shan State-a khawm lirthei inzuia lam hrawna neiin mi pakhat thuneina hi tawp raw se ti dam an tlang insampui a. Khing tieng panga sipaihai chu a ram pheka mipui kawma bawlna chu tukdai tumin a suka tungin an invak ve zing a. Nitin hin hliem an pung pei bakah silai chelekna a la hlur pei niin Assistance Association for Political Prisoner hai chun an hril. Le khanghai po kha tuta ṭuma chanchin ei hung puong le suklang theihai chu an nih. Thlirtu le ngaithlatuhai in rengin hun hmang inhawi.